Vakansi grandi ta nifiká ku bo tin hopi tempu pa perkurá pa e muchanan tin algu di hasi. Buska moda di fit in tur loke nan kier hasi den bo schedule ta bira e parti mas difísil. Pero algu ta sigur, tin un kaminda ku bo tin ku bai. Rekreashon. Bo no tin budget i ta buskando un aktividat lokal pa hasi? Wèl Atlantis Submarin ta invitá abo i bo famia pa bin eksplorá e mundu marino i gosa di un eksperensia inolvidabel. Riba dia diesnuebe, bintiseis di yüli i dos di ougùstùs The Palm Tours lo tin preis speshal pa nos hende lokal, unda ku tur fondo rekoudá lo wòrdu destiná na Family First Foundation ku ta yuda famianan den nesesidat. E aventura aki ta kuminsá na Atlantis Sail Center na Oranjestad unda ku bo lo wòrdu transportá den un boto te na unda e submarin ta situá. Disfrutá di un di e paisahenan di mas bunita bou awa i di wak un kantidat di piská. E guianan profeshonal lo duna bo informashon di tur tipo di piská ku bo lo bai mira. E submarin ta full air conditioned i ta karga un total di 48 persona. E tour ta kuminsá di djesunor di mainta i ta sali tur dia den siman i tin un durashon di aproksimadamente un ora i sinkuenta minüt. Muchanan mester midi mínimo nobenta sèntimeter i mester tin kuater aña òf mas di edat. El submarin ta tin segun mi october awor ta haci 24 aña operando kinan na Aruba. E tin largur 65 pia, e ta pisa 80 ton. Mas biaha, ora la mata bon nos sa bay bani Sonesta tambe na e dive site di avionnan. Anto normalmente ta Barcadera. Hopi ta bin ya di e bida marinimo, wak coralnan, kekoni, anto ya bo ta pasa pret tambe. Mi ta Invita tur hende so awor tur e prijsnan di dollar ta bira na florin ke men ta great pa bo pasa ku bo yunan. Pa reservá mester pasa na Atlantis Submarine na Oranjestad òf na The Palm Tour Sales Center riba LG. Smith Boulevard. Bo por risibí e prijs speshal pa lokal i asina mester mustra un ID lokal válido na e momento di kompra. Pa mas informashon, Yama na The Palm Tours na 522 4500. Habri di ocho ora y mei pa cuatro ora y mei non-stop. Recreacion.